dagasag jay bulangan agi-isti ka aduan disinirik ko manok analagbaga yamadot langan na wartani bakit ko nga ipatulot ko kuma mamasapul ama ientrega analagbaga mga bakla ko iti kuan nagsinipiktan nagtinirudan manok analagbaga sa balit pagnanan kapuruan lagunak ay nagkibayo at madin makatakdari di kuan na ongkat warta nga ientrega taksangga sa tanaaba di agawida maduntirik na agkakapsuna agpapabawi taawanan mani darling I'm sorry nahol dapat pinagtutulungan dak jay palengke anapasama ay nanibagkat ko di mamatit pambarko kinaratin at ingad ko ay nabuong-buong tirupat tanibagkat ko kat nalaing gayam black belter taekwondo amin ngay patayab na ako tarnagdiso asigit medgayam nga hasler aikido nakarot pungtot ni bagat ko tukul amin aparat ko warta ko mga ay anak ko na ipaabak ko nagrigaten aya iti mademonyo parusa ni bagat ko iti naganap ko kaput sugal ay naipaspasugo iso nga dakay abo mo kulang di kay mga sawat na laing judo